Saya. Ponakan sama anak saya, Bang. Pantes kupu-kupu mubeng aja seharian. Oh, itu pertanda barangkali. Iya, ini begini, Bang. Iya. Jauh saya melangkah dari rumah ke tempat abang. Berapa orang lo kemarin? Bertiga, Bang. Siapa si Sanan, Sanin? Ini ada anak saya, Wandi. Oh, si Wandi. Iya, yang dulu kecil pernah digendong-gendong. Oh, ini siapa ini? Saya orang, Pak. Oh, kalau gua mah tukang kuali lu. Si Wandi, Betul. Anak lu yang dulu gua ke rumah lu masih kecil. Masih kecil. Oh, sekarang udah dewasa. Udah dewasa. Coba ngomong, ada apa? Ini begini, Bang. Saya udah dibikin malu, Bang, dengan sahabat saya sendiri, Bang. Sahabat lo? Betul, Bang. Lu katanya kerja di tuan tanah. Justru itu, Bang, saya berubah pikiran, Bang. Karena kerja saya itu memintakan upeti kepada orang kampung, saya nggak tega ngelihatnya, Bang. Oh, jadi lu nagih sama orang kampung yang keadaannya susah? Betul, Nggak Bang. Tega? Iya, Bang. Boro-boro buat bayar upeti. Nah, Makan dia aja mikirin. Maka dari itu saya ingat anak istri saya, kalau seumpamanya saya sampai ditagih dalam keadaan susah. Nggak enak juga, saya berubah pikiran, Bang. Lu masih di Cogrek? Eh, udah pindah sekarang. Kata gua. Saya sudah pindah ke Kayu Besar, Bang. Kata gua. Iya, si Suri mau di Cogrek. Jadi begitu. Saya sudah dibikin malu dengan teman saya sendiri, Bang. Siapa dia itu? Si Bose, Bang. Oh, teman satu pekerjaan. Betul, Bang. Mungkin lu cari muka kali sama bos lu. Tidak juga, Bang. Demi kebaikan warga masyarakat saya pertahankan jiwa raga saya, Bang. Oh. Maka dari itu saya ingin kalau bisa, makan abang tahu sendiri kan tempatnya. Saya minta jampe pemakai ilmu penemu dari abang untuk anak saya, Bang. Emang lu pernah disakitin sama si Bose? Dia pernah berkata begini, Bang. Iya. Saya diludahin dengan anak saya. Ay, syukur. Tuh, Dia mengatakan si Bose, tujuh turunan lu, biar bagaimana juga kagak bakal bisa jadi orang berhasil. Kata dia, Kata si Bose. Dia nggak tahu lu dekat sama gua. Iya. Gua proyek ilmu. Tuh, proyek ilmu ada proyek. Proyek. Baru dengar. Iya. Mau jampe, mau kekuatan ada di gua. Nah, maka dari itu, Bang, saya mau minta jampe pemakai ilmu penemu buat si Wandi, Bang. Oh, si Wandi anak lu. Betul, Bang. Anak lu tepo amat kelihatannya. Mari, Wandi. Ini. Lesu amat lu. Saya panggilnya apa kemarin? Cang. Wah, Begini, Wak. Iya, yang gua mau no. Ya, bingung saya kemarin. Iya, kalau sekali doang gua terima, kalau dua kali enggak. Iya, begini, Wak. Apa yang tadi bapak saya bicarakan memang gak ada salahnya. Iya. Tapi yang menjadi sakit hatinya saya sama orang tua, bahasa dari tadi bapak bosnya tadi ya, Pak. Katanya begitu, lu nggak bakalan bisa mampu melawan gua sampai tujuh guru pun. Oh, begitu. Gitu. Ah, itu anak. Bilang sama dia di atas langit masih ada langit. Oh, bener. Itulah yang menjadi apa ganjalan di pikiran saya sama bapak saya. Bahkan sampai saya diludah-ludahin. Enak ludah. Yuk, manis ya, Pak? Ya. Diam. Lu recehan, gak usah ketawa. Gua aja yang lembaran diem. Nah, datangnya saya kemari sama bule sama bapak. Tujuannya memang seperti itu. Saya pengen kayak orang-orang. Malu adek lu pada kemana? Ada, Bang, di rumah. Begini, Boyi. Lu pulang. Saya Anak lu pulang, Bang. biar nanti gua pandiin di sumur Kawah Chandra di muka. Iya, Bang. Lu tahu sumur itu? Belum tahu. Itu sumur ya besi, nyemplung besi hancur. Oh, Kecuali kopi lah, enggak hancur. Nah, si bule lagi, bangsa dosanya banyak. Baik, Bang. Iya, Hari ini bangsa juga main perkataan pakong. Abang saya pendengarkan. Saya pamit. Wandi, jaga dirimu baik-baik Iya. ya, Bang. Bapak mau pulang dulu, Bang. Tinggalin duit anak, ntar gua beli menyan mana? Ada kembaliannya 50 tahun. Nggak ada, Pak. Udah, itu aja pakai. Ya ilah, jadah amat bapak lu. Saya pamit, Bang. Iya, lu lihat anak lu takut diganggu sama orang-orangnya tuan tanah. Iya, Bang. Ayo, jalan sini, bukan ke sono. Gua tendang lu. Pak. Gua guru lu. Jadi, Pak. Ada. Saya pulang, Pak. Lu nggak di sini, sebab ini monyet gua nggak ada yang ngempanin. Iya, Pak. Wandi sudah dititip sama Uwa. Iya, Wak. Ini hari nyemplung di sumur kawah Chandra di muka. Jadi hari ini juga saya mau dipandiin, Wak. Mandi, ayo boleh mandi. Boleh. Sila mandi. Ayo, Wak. Lawan, lawan, lawan. Ya. Waduh, Bang. Dingin, Bang. Iya mandi kayak ayam kecemplung loh. Dingin di belakang. Wadi, mari mari. Waduh. Dikasih jampe sama Uwa. Oh, saya mau dikasih jampe dulu, Wak. Mari mari mari. Kalau nggak dikasih jampe, nanti badan lo ini gua tempelin kulit kebon derago. Iya, Wak. Lo tahu kulit kebon derago? Yang matinya digupakan. Kurang makan tuh kebo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Wak. Saya ikut ya, Wak. Saya ikutin, Wak. Ai jaho asal ning wesi. Tulang tonggong jong hemperu. Lagi doain, Bang. Gua lagi baca jampe kekuatan. Tapi inget tulang Isun ya isun gegendengan Allah ti hulu besi hancur. Ti handap teh besi hampalan. Urat kawat kulit besi tatlas lesong dipungkes teu kerasa. Ning Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wih. Masuk di lambun-bunana. Iya. Bener, Bang. Bule. Saya jampein, Wak. Mari, mari. Iya, saya jampein. Bang dijampein, Bang. Lu sebab ikut sama dia. Dengerin aja jangan ngikutin. Tai bebek, tai soang. Yang jelek si bule doang. Jampe, Bang. Itu jampe. Itu jampe. Jampe itu, Bang. Itu mah bukan jampe, Pak. Bilang aja. Bebek tai soang. Ini hari lu turun gunung. Siap, Wak. Cari di mana itu rombongannya anak-anaknya Tuan Tanah. Oh, begitu, Wak. Iya. Kalau lu keteter gedik bumi 3 kali. Oh, nyampe. Enggak, sakaki lu bengkak. Sekarang saya harus turun gunung. Ya. Karena Uwa merasa sudah memberikan ilmu kepada saya. Ini bawa pekakasuan yang keris luk 7 Kakang Geti. Ini jatuh di laut, laut kering. Jatuh di laut, laut kering. Jatuh di bakul nasi, habis dah. Ya udah pasti orang pada lapar. Kasih subur semalam sebakul habis. Ah, itulah ya Wandi. Iya, Pak. Cium tangan Wak. Iya, Pak. Jadi saya jadi pamit, apa, Iya. pamit undur diri, Pak. Iya, bolak-balik cium tangannya. Wah, saya juga pamit, Wak. Hati-hati kalau ada yang manggil jangan nengok. Jangan keceblos lo saya. Ya. Ayo berangkat. Assalamualaikum. Iya, ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak, permisi, Wak. Ya, hati-hati di jalan. Kasihan gua sama mandor bunyi. Dia kasihan sama masyarakat yang diperes sama-sama lintah darat. Baik tunggu di Gunung Kapur. Kayak kelabang aja anak ini. Agak bingung ngomong. Apa, Mak? Saking ada gua perempuan kalau gua lelaki, iya. Mak, sama anak aja masih doyan. Kan gua ngomong, saking gua perempuan kalau lelaki mah iya. Jodohnya aja sama tukang kerobong, Mak. Nggak sanggup. Ini. Mak, teteh emak kemana? Katanya perempuan. Ini gua turun ke bawah. Oh, ada di bawah. Subur sini nih, tadi kan gua begini. Iya, udah gua cerot, gua cerot. Oh, pantesan gelomoh ya, Mak. Nih, kita ke sana, ke pasar masih jauh. Heeh. Yuk kita jalan yuk. Jalan lagi, Mak. Lihat pemandangan. Lebih enak. Gendong kayak mau capek. Lemes. Aduh. Anggap lu babi lah. Yaudah yuk, Mak. Yuk kita santap. Sekarang kita pulang. Tapi kita jalan pelan-pelan. Kita mampir-mampir dulu di pasar.